أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жабир бин ГӀабдиллагь Ансари, радияллагьу гӀангьу, гьесдасан бачӀараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго, цо чияс цӀехола аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, я Аллагьасул Расулилла, дуда кинила ккола ракӀалде, яги дуца бицейила Аллагьас дуеги кьураб гӀелмуялдалъун, жинца Аллагьас тӀад лъураб щуябго какги банани, Рамазан моцӀалъ кӀалги ккунани, хӀалалаб жо хӀалалаблъунги гьабуни, хӀарамаб жо хӀарамаблъунги гьабуни, ай доб хӀарамаб букӀиналда игӀтикъад ракӀги жиндир чӀани, додаса рикӀкӀалъизеги жо рикӀкӀалъани, гьелдеги тӀаде жинца щибниги жо гьабичӀони гӀибадаталъул, жив алжаналде лъугьунищила. Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, лъугьунила абун. ХӀадис буго имам Муслимица бицараб. Гьанже гьав аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб суал кьурав, гьав цӀехарав чи вукӀуна НугӀман бин Къавкъал. КӀудияв асхӀаб вукӀуна гьав аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, Бадруялъул гъазаваталдаги жив гӀахьаллъарав, гьединго УхӀудалъул гъазаваталдаги гӀахьаллъарав, гьенив шагьидлъизеги шагьидлъарав. Гьанже дос дов аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀехана какалъулги кӀалалъулги, цинги гьав мусаннифас абулаго, дос доб закаталъулги хӀажалъулги рехсей гьабичӀолъиялъе гӀилла бугила, цо гӀилла батизе рес бугила доб заманалда, дос абулеб мехалъ, жеги доб хӀежги закатги тӀад гьабун букӀун батиларила. Щайгурелъул закат буго гьижрияб кӀиабилеб соналъ тӀад гьабураб, хӀеж буго, киналниги аварагзабазда тӀадаб букӀаниги, гьаб жакъа нилъеца гьабулеб хӀалда арканал шурутӀалгун хилаф бугеб масъала бугоха, Ибну ХӀажарица абулаго, анлъабилеб сон гьижриялъ тӀад гьабураб жо бугила хӀеж. Ялъуни букӀине рес бугила доб рехсечӀогун те, закат буго Аллагьас жинде боцӀи-малги кьурав, доб боцӀи-малги цо пуланаб къадаралде бахараб мехалъ кьолеб жо. Киназдаго кьезе кӀолеб жо гурелъул, хӀежги гьединго Аллагьас боцӀи-малги кьун нохор рахъалъан рес рекъарав чияс гурун доб гьабулареб букӀиналъ гьелъ рехсечӀогун тумацаги рес бугила. Ялъуни букӀине рес бугила доб какги кӀалги рехсей цӀакъго-цӀакъ кӀвар бугеб жо доб букӀиналъ. Досинги жив дов алжаналде лъугьунищила абураб жоялдасан досул мурад буго дов асхӀабасул гӀакъуба-гӀазаб гьабичӀогон лъугьунищила жив алжаналде жаниве. Бусурманчи иманалда, муъминчи рухӀ бахъулелъул витӀун ккарав, гьев чи кигӀан дуниялда бугебщинаб гьес мунагь гьабун букӀун батаниги, Аллагьасул рахӀму-цӀобалдалъун рухӀ бахъулелъул витӀун ккаралдаса гьев чи абадияб жужахӀалъув вукӀунаро. Жинца гьабунщинаб мунагьалъухъ жужахӀалда жаниб базе кколеб заманги бан, доб жинцаго гьабураб мунагь чуризегӀан, хадув кида къадги дов алжаналде жанив вачуна Аллагьас, рухӀ бахъиялда витӀун ккарав чи. Гьединанго букӀуна, дуниялда бугебщинаб лъикӀлъи, гьабизе рес бугебщинаб лъикӀлъи чияс гьабунаниги, рухӀ бахъулелъул дов мекъса кканаха, рухӀ иманалдаги досул бахъичӀонаха, дов чи алжаналде жанивеги лъугьунаро. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, цониги чи алжаналде жаниве лъугьунаро жиндирго гӀамалалдалъун. Хадув аварагасде цӀехола дов асхӀабзабаца: «Я Бичасул авараг, мунги ищила лъугьунарев?» Аварагас абула: «Дунги лъугьунаро Аллагьасул рахӀму-цӀобалдалъун гурони, ай Аллагь жинда гурхӀинчӀони». Гьалъ нилъее бичӀчӀин кьола, нилъеца гьабураб гӀамал доб жо сабаб буго, доб сабаблъун рекъанаха, рухӀ бахъиялда ритӀунги ккани нилъее хвасарлъи буго. Амма рухӀ бахъулелъул нир мекъса кканаха, доб гӀамалалъ нилъее гьабизе жо гьечӀо. Алжаналде лъугьунев чиги лъугьуна гӀицӀго Аллагьасул рахӀму-цӀобалдалъун. Нилъерго гӀамалалде мугъ чӀвангуртӀизе бицунеб жо нилъее. Дов Жабраил малаикас, гӀалайгьиссалам, нилъер аварагасде бицараб цересел умматазул къиса буго гьаниб рехсоло. Цересел умматазул цо чи вукӀуна, 500 соналъул гӀумру жинца дуниялда барав, ралъдал чӀинкӀиллъиялда вукӀуна гьав, Аллагьасе гӀибадат гьабула, щибниги жоялъул цоги ургъелги гьечӀогун. Аллагьас доб бакӀалъ бацӀцӀадаб исул лъимги баккизабула досие, аскӀобго руманалъул, доб гранаталъул гъветӀги бижинабула. Цинги хъатица босун, бацӀцӀадаб лъимги гьекъон, гъотӀодаса тӀумпихъги кванан, гьагъадинан Аллагьасе гӀибадат гьабула вукӀуна. Цоги гӀадамазе кколеб унта-щокълъиги щибниги жо кколаро, бетӀер унтарагӀансеб жоцин гъосие ккезеги кколаро. Гьанже дов чи хвезегихун, хӀисаб-суалги гьабун, долъул хӀасилалда ТӀадегӀанав Аллагьас мун а алжаналде, жив дуда гурхӀинеги гурхӀана, жиндир рахӀму-цӀобалдалъунила абураб мехалъ, дов жо рекӀее гӀечӀила чиясе цинги. Дос абунила: «Я БетӀергьан Аллагь, дун дирго гӀамалалдалъун инарищила алжаналде?» Аллагьас цинги байбихьула досие кколеб хӀалда хӀисаб гьабизе. Кколеб хӀалда хӀисаб гьабураб мехалъ, Аллагьас цӀехола досде, жинцайила дуниялда гӀадамал цоги дуниялалъул ургъел гьабизе тӀамураб мехалъ, мун тӀамунищила ургъел гьабизе? Гьеб ургъелги гьабичӀун гьедин гӀибадат гьабизе лъицайила дуе кьураб? Гьас абула цинги: «Дуца кьунила, БетӀергьан Аллагь». Хадубги абула: «Мун гӀадинал гӀадамазе жинца цо пуланаб къадар, 80 букӀа, 100 букӀа, гӀадатияб заман гурони соналъул кьолареб мехалъ, дуца 500 сон бана. Гьеб лъица кьураб дуе?» Гьеб мехалъги абула гьас: «Дуца кьунила, БетӀергьан Аллагь». Хадуб ккунги цӀехола цинги, кинабниги гӀадамазде тӀаде балагьги унта-щокълъи бачӀунеб мехалъ, цониги бетӀер унтарагӀанасебцин унти дуеги ккечӀогон, лъица мун цӀунаро? Дуца цӀунанан, БетӀергьан Аллагь. Цинги абулаха Аллагьас: «Гьедин бугонани, мун гьанже лъугьа жужахӀалъуе дир гӀадулалдалъун». Хадуб абула дос: «Я БетӀергьан Аллагьила, жив дурго рахӀму-цӀобалдалъун алжаналде витӀейила». Хадубги ТӀадегӀанав Аллагьас абула: «Жиндир рахӀму-цӀобалде хьул лъурав чиясе гурхӀулев вугила живилаги», абун, Аллагьас гьагъадинан цинги алжаналде витӀизеги витӀула. Гьеб букӀунаха нилъеца Аллагьасе шукру гьабизе, нилъеца гьабулеб гӀибадатги нилъедасанго бихьунгутӀи, Аллагьас дуе сахлъиги кьечӀони, Аллагьас доб тӀобитӀулеб, доб гӀибадат гьабулеб агьлуялдасанги мун гьавичӀони, нилъее додасан ккезе жо гьечӀелъул. Аллагьас сахлъи кьун букӀинчӀаниги букӀинчӀелъул нилъеца гьабизе жо. Доб гӀибадат гьабигицин Аллагьасул рахъалъан нилъее бугеб рахӀмат буго. Алжаналъул рокъоб лагъасе щолеб бищун гӀодобегӀанаб даража бугила дов вукӀунеб бакӀалъул, гьаб дуниялги гьалда жаниб бугебщинабниги жо, гьале гьагъадагӀан кӀудияб бакӀ букӀунила досие бихьизабун, алжаналда жаниб бищун дагьаб даража. Хадуб имам Бухарияс бицаб риваяталда абулеб буго хӀадисалъул, гьаб дуниял 10 варцусалъги кьабун, гьагъалда бащадаб бакӀ бугила гьесие алжаналда жаниб. Хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цоги хӀадисалда абуна, алжаналда жанибила хӀакълъунго цо рукъзал ругила, комнатаби дора жанир, жиб жавгьар-якъуталъул гӀуцӀараб, жанисан балараса къватӀиб бугебги бихьулеб, къватӀисан балараса жаниб бугебги бихьулеб. Цинги гьениб жаниб Аллагьасул нигӀматалги ругеб, рохелги бугеб, цинги дур цониги бералдаги бихьичӀеб, гӀиналдаги рагӀинчӀеб, ракӀалдаги дур ккечӀеб, гьагъадинаб нигӀмат жанибги бугеб. Хадуб Бичасул аварагасе цӀехола: «Я Расулаллагь, гьеб лъиела бугеб?» Аварагас абулаха: «Салам тӀибитӀизабурав чиясеги, цоги чиясе тӀагӀам кьурав чиясеги, кӀал ккуялда даимлъарав чиясеги, цоги гӀадамал регун ругеб мехалъ, къаси тӀаде вахун как барав чиясеги бугила». Хадубги цӀехола аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб лъидайила кӀолеб, Бичасул авараг? Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб кӀола дир умматалъул гӀадамазда. Жинда дандчӀварав диналъул вацас гьес саламги кьуни, ялъуни гьес салам кьурасул нахъги буссинабуни, гьеле гьеб бугила доб салам тӀибитӀизаби. Гьединго жинца нафакъа кьезе кколел чагӀазе, рукъалъул агьлуялъе, хъизан-лъималазе гьеб нафакъа кьей, гьел гӀорцӀизегӀан гьезие квен кьей, гьеле гьеб бугила доб цоги чи кваназави. Гьединго жинца Рамазан моцӀалъ кӀалалги ккурав, щибаб моцӀалъул лъаб-лъаб къоялъ кӀалги ккурав чи, гьеле гьев чи вугила кӀал кквеялда даимав чи. Доб щибаб моцӀалъ лъаб-лъаб кӀал букӀуна гьадоб хъахӀаб къоязул. Гьединго къаси тӀадеги вахъун, сардилъ как барав чиги гӀадамал регун ругеб мехалъ. Гьелде жанибеги бачунеб буго боголил какги, рогьалил какги жамагӀаталда бай. Гьединго имам КъуртӀубияс, рахӀимагьуллагь, рехсолеб буго, жиндирго БетӀергьан Аллагьасеги мутӀигӀав, гьаваялъеги хилифлъарав, гьаваялда нахъги вилълъинчӀев, гьев чиясул вуссунеб бакӀал букӀине буго алжаналъул рукъ. Амма жив мунагьазехунги цӀарав, жиндир нафсалъул чӀолохъ жоги жинца биччан тарав, бокьа-бокьараб жо шайтӀаналъе бокьухъеги хьваданаха, гьесул вуссунеб бакӀ жужахӀ бугила. Гьанже Аллагьас нилъее насиб гьабеги Жаннатул Фирдавс. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.